Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар, һеҙҙе йәнә эфир даирәләрендә сәламләүемә ифрат шатмын. Йәмле яҙ миҙгеленең матур бер айында донъяға килеүсе замандаштарыбыҙҙы ҡотлап, яҡындарығыҙҙың күңел түренән сыҡҡан ихлас теләктәрен еткерергә ашығабыҙ. Что же из этого следует? Следует жить. Шить сарафаны и легкие платья из ситца. Вы полагаете, все это будет носиться? Вы полагаете, все это будет носиться? Я полагаю, что все это следует жить. Хөрмәтле ихлас күңелдән тапшыруы хеҙмәткәрҙәре, иң беренсе һеҙгә оло рәхмәтемде белдереп, изге эшегеҙҙә уңыштар, тормошоғоҙҙа һөйөнөстәр теләйем. Ҡотлау сәләмебеҙҙе 15 апрелдә күркәм ғүмер байрамын билдәләгән Флүзә Исрафил ҡыҙы Яҡупова Абдулловаға юллайбыҙ дип башланып китә редакцияға килгән беренсе хат юлдары. Ҡәҙерлебеҙҙе матур юбилейы 75 йәше менән ҡайнар ҡотлайбыҙ. 1947 йылдың йәмле яҙ бөрөлгән мәлдә Башҡортостандың хозур тәбиғәтле Нуриман районының Иҫке Бүре салонында Рәхимә менән Исрафил Яҡуповтарҙың ишле ғаиләһендә 5-нсе бала һылыуғыҙ яҡты донъяға ауаз һала. Әсәһе уға яратып ҡына Флүзә тип исем ҡуша. Ауылда тыуып үҫеп, мәктәптә 8 класты тамамлағас, ул һөнәри белем алырға Өфөгә йыйына. Ләкин хыялы тормошҡа ашмай. Бәхетһеҙлегенә 1964 йылдың августында атаһы тағыла бер аҙҙан әсәһе мәрхүм була. Уҡырға Хоҙай насип итмәгәс, күп уйлап тормай, фермала һауынсы эшенә тотона. Йәш булғанға микән уны бик тә яраталар, бар яҡлап тырыш була. Һуңынан буй еткәс, кейәүгә сыға. Юныс етнә менән 5 балаға ғүмер бирәләр. Аҡыллы, тәртипле, эшсән балалар тәрбиәләйҙәр. 1984 йылдың июнь айында етнәбеҙ мәрхүм була. Апайыбыҙ ошо балаларҙы үҫтереп, уҡытып, башлы үҙле итте. Бөгөнгө көндә барыһы ла үҙ аллы тормош ҡорҙолар. Апайыбыҙ балалары, йәнсәрҙәре менән мәж килеп йәшәй. Уға 75 йәшендә һаулыҡ һәм уңыштар ғына теләйбеҙ. Ике туған апайыбыҙ Флүзә әле лә Нуриман районы Яңы Бүре салонында йәшәй. Улдары Ильяс менән Заһит та үҙ ғаиләләре менән ауылда донъя көтә. Һәр береһенең балалары бар. Өлкән улы Илдус Өфөлә эшләй, кесе ҡыҙы Илүзә ауылда 2 ҡыҙ үҫтерә. Апайыбыҙ туған йәнле, сабыр, ярҙамсыл, күрешеп тә, шылтыратып та аралашып торабыҙ. Уның тыуған көнө уңайынан хат яҙған 2 туған һеңлеһе Римма менән кейәүе Флориттың ҡотлау сәләменә 2 туған һеңлеләре Тәнзилә, Ғәлиә менән кейәүе Рәфҡәт, ҡустыһы Рәжәп Нурихан улы Яҡупов, Благовещен районы Илек ауылында йәшәгән 1 туған һеңлеһе Флүрә менән кейәүе Хәмит тә ҡушыла. Хөрмәтле Флүзә Исрафил ҡыҙы, юбилейығыҙ мүбәрәк булһын. Күңелең яҙ ҡояшылай һәр саҡ аяҙ булһын. Йылдарың өҫтәлһә лә һиндә ихласлыҡ, дәрт дарман һис ҡасан һүнмәһен, үрелмәһен. Беҙ һине яратабыҙ һәм ихтирам итәбеҙ. Хөрмәтле Флүзә Исрафил ҡыҙы, юбилейығыҙ мүбәрәк булһын. Киләһе йыр һеҙҙең өсөн рәхим итеп тыңлағыҙ. Nerede oytar yıllar Hanay una sәғәт minutlar Ömürden de udun nider bar Ömürden de tıtka nider bar Ömür birev kevtugul ömür Yaşın nerede gerek yaşlarga Şul ömürdün kaderlerin bilip Yaşarga Ömür birev kevtugul ömür Yaşın nerede gerek yaşlarga Şul ömürdün kaderlerin bilip Yaşarga
яшәргә. Bilmeydi onun kaderlerin Yugurip kenne utip gitti ul Yüdü bizge yayır sırtlar hala Sesi bizge saldar kerte ul Ömür bir evkel tugul ömür Yaşın nerdey gerek yaşarga Şul ömürdün kaderlerinde yaşarga ömür bir evkel tugul ömür yaşın nerdey gerek yaşarga şul ömürdün kaderlerin bilip yaşarga Köylerdin damı bütüp bara Tüslerdin de tüsü yuvalar Nider buldu iken bul ömürge Nider buldu iken dünyaga Ömür bir evkel tugul ömür Yaşın nerdey gerek yaşarga Şul ömürdün kaderlerin yaşarga ömür bir evkel tugul ömür yaşın nerdey gerek yaşarga şul ömürdün kaderlerin bilip yaşarga şul ömürdün kaderlerin bilip yaşarga Hürmetli redaksiya hevvin yardım menen Öfü qalahında yaşausi qadirli tuğanabız, apayыбыз Галима Кәлим kızı Şerefetdinovаны 70 yaşlık юбилей менен qutlap kitahibız giletip yadalar kilehi tebrik hatında. Галима Кәлим kızı 1953 yıldan 12 aprelinde Salavat rayonu Mesitli onda Кәлим менен Жанна Gayfulinlardan köp balalı gailehinde 4-nsihi bulup dünyaga gile. Әбәләкәйдән эшкә уңган, тырыш, ярдәмсыз булып үтә. Туган авылында 8 классты тамамлагандан һоң Галима апайыбыз Учалы қалаһындагы профессиональ белем бирү училищесында штукатур маляр һөнәрен үзләштерә. 1970 елда уку йортын тамамлагандан һоң хезмәт юлын Өфө қалаһында башлай. Шул елдарда апайыбыз үзенең буласак тормыш иптәше Учалы районы Карт Муйнак авылы егете Раил Газетдин улы Шәрәфетдинов белән таныша. 1974 елдың матур июнь айында Галима Кәлим кызы менән Раил Газетдин улы менән тормыш курып, тырышып, сәмләнеп дөнья көтә башлайдар. Яшь гаиләгә ямьтәп 75 елда Альбина исемле кызлары, тагыла 5 елдан Азат исемле улдары туа. Балалары ла үзләре кебек тырыш, эшһөяр булып үтәләр. Хәзер инде һәр кайһы үз гаиләле. Әле гөндә апайыбыз менән ятнәбез 4 иянгә һәм 1 иянсәргә өләсәй олатай булып гөрләтеп яшәйдәр. Галима Кәлим кызы хайлаган һөнәренә хаклы ялга сыккансы тугрыга алып, хезмәт ветераны дигән исемгә лаек булды. Апайыбыз йырмынга гашык кеше, үҙелә матур итеп йырлай, туган йәнле. Һәр кемгә ярдәм кулы һуҙырга әҙер. Еҙнәбеҙ менән баҡса тултырып емеш-еләк, йәшелсә, гөл сәскәләр үҫтереп, ҡош-ҡорт аҫрап донъя көтәләр. Апай, һине матур юбилей менән ҡотлап, иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Алдағы ғүмереңдә лә Хоҙай һине һаулыҡтан айырмаһын. Еҙнәй менән бергә тағыла күп йылдар балалар, йәндәр хөрмәтендә йәшәргә яҙһын. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ. Юбилейың менән ҡотлап, теләйбеҙ һиңә теләк. Бул һин шулай гел ярҙамсыл туғандарыңа терәк. Теләйбеҙ оҙон ғүмерҙәр, теләйбеҙ ныҡлы һаулыҡ. Беләбеҙ бит бөтәбеҙ ҙә ныҡлы һаулығың байлыҡ. Аҡ сәскәләр кеүек ап-аҡ булһын һинең бәхетең.
Яндарында күліп тұрғын еднәй хәләл егетең. Балаларың исән булһын, имен булһын дөньялар. Иман инһен йортыгызга, яңырһындар ыдыгалар. Иң изге теләктәр менән Салават районы Мәсетле авылында яшәүсе кустың Газим һәм уның гаиләһе менән Нижневартовск калаһында яшәүсе агайың Галим һәм уның гаиләһе. Bir qarınıda yaralığanıbız Bir senin adını görgenibіз Bir hikmekti bölüp aşağanıbız Birge ilap birge külgenibіз Bir tuğanlar gidibіз bir yana Bir artlı olsa basıqlanıbız Qayğılardı birge ortaqlaşıb Şatlıqlardı birge toyğanıbız Bir tuğanlar gidibіз bir yana Bir artlı olsa sıqlanıbız Qayğılardı birge ortaqlaşıb Şatlıqlardı birge toyğanıbız Bir tuğanın üçün diyen atıldı Kemhin ödeyip oylay qayğılar Yoğaltmayıp zinhar doğanlardı Bundan da vurun inedey qayğı var Bir tuğanlar bitibedi bir yana Bir artlı olsa basıqlanıbız Qayğılardı birge
Sabahıгыз hürmetli ihlas күңелдән тапшыруы хезмәткәрләре. 17 апрель әсәем Фәрханә Фәттах кызы Вәлиуллина үзенең 70 яшьлек юбилеен билдәләй. Кадерле кешебезне котлап йөрәк түреннән сыккан иң изге теләкләребезне юлагыбыз килә дип башлана елы истәлекле хат юлдары. Әсәем Белорет районы Мәхмүт авылында туып үскән, әлеге вакытта ошо авылда яшәй. Гаиләле 5 малай арасында бердән-бер кыз бала була. 8 класс тәмамлай. Һуңнан якындагы Тирлән касабаһында эшләп алгандан һуң Белорет калаһындагы педагогия колледжының мәктәпкә тиклем белем бирү бүлегенә укырга инә. Бик яхшы укып беткәндән һуң Учалы районының Урад авылында балалар баксаһында хезмәт юлын башлай. 2 ел эшләгәндән һуң үзенең авылдашы Габдулла Габдулхай улына кияүгә сыга. Улар 4 балага гомер бирәләр. Балалар үтереп ситтән торып, Өфе калаһындагы Башкорт дәүләт педагогия университетының башлангыч класстар укытучысы һөнәрен үзләштерә. Тормыш иптәшеннән матур дөнья көтәләр, күп итеп мал үстерәләр, баксала емеш еләк. Хаклы ялга тиклем Фәрханә Фәттах кызы Мәхмүт авылында башлангыч сыйныф балаларын укыта. Үз эшен яратып башкара. Үкенескә каршы 2 балаһын һәм тормыш иптәшен югалта. Шулай да һынаударга бирешмәй алга атлай. Әлеге вакытта ул яне Данил Янзәре Рәлиягә яраткан өләсәй. Әсәем йырларга, бәйләргә әвәт, мәдәният йортында үткәрелгән сараларда ла әүдем катнаша. Әсәебезе сабыр холклы, гадел, тормыш авырлыктарына зарланмай, һәрберебезне аңларга тырыша, акыллы кәңәшләрен биреп тора. 70 яшьлек юбилее менән ысыны күңелдән котлайбыз, ныклы һаулык һиңә. Йөрәк түреннән сыккан иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Әсәй, дөньялагы бөтә яхшылыктарны йыган олы йөрәгең безгә карата булган олы хәстәрен, фәһемле кәңәшләрен, ярдәмең өчен һинең алдыңда баш иеп, сикһез рәхмәтләребезне белдерәбез. Һине яратып улың Иршат, кызың Ләйсән, кияүең Ришат, яның Данил, янзәрең Рәлия һәм якын тугандарың. Кыштарымда уды бара, тағы бір ядым ете. Күттүдерім бушқа булған, ғүмірім хилхидүде. Бұлттар ағыр инді, тамсылар тамыр инді. Янырға қалған жүрегім, янырда яныр инді. Бұлттар
Hürmetli редакция хезмәткәрләре, 14 апрель безнең гаиләлә зур байрам. Һеҙҙең телевидение аша Салават районының Сыбаргүл авылында тыуып үҫеп, әле гөндә Өфө ҡалаһының Шаҡша биттәһендә йәшәүсе, беҙҙең өсөн ҡәҙерле булған тормош юлдашым, атайыбыҙ, ҡайныбыҙ, ҡартатайыбыҙ Зайнетдинов Валерик Зәләл улының оло юбилейы 65 яшы менән ҡотларға ине ниәтебеҙ. Күңелле, дәртле студент йылдарында яҙҙың иҫ киткес матур йылы көндәренең береһендә танышҡайныҡ беҙ. Валерик Зәләл улы менән. Ул ваҡытта буласаҡ хәләлифетем Өфө ҡалаһының нефттехник институтының һуңғы курс студенты. Ә мин Разия Сөләймән ҡыҙы Стәрлетамаҡ ҡалаһы педагогия институтының 2-нче курс студенты инем. Хәйбулла һәм Салауат райондарының йыраҡлығы ла, ҡышҡы селләнең бураны ла баҫырлыҡ түгел ине беҙҙең бер-беребеҙгә булған мөхәббәт хистәрен. Ошо саф хистәребеҙҙе һүндермәй, һүрелдермәй йәшәү ниәте менән 1986 йылдың 31 ғинуарында ике яҡта ла гөрләтеп, туй үткәреп, Силәбе өлкәһенең Новозаречный нефтселәр ҡасабаһында донъя көтә башланыҡ. Тормош елдәре беҙҙе төрлө яҡтарға ташланы. Ауыр һынауҙар да үтергә тура килде. Ләкин бер уйҙа, бер-беребеҙҙе аңлап, бер ҡарашта, бер-беребеҙгә терәк таяныс булып, донъя ауырлыҡтарын Алланың ярҙамы менән еңеп сыҡтык. Быйыл бергә йәшәүебеҙгә 37 йыл да булып китте, Аллаға шөкөр. Мөхәббәт емештәребеҙ улыбыҙ Ленар һәм ҡыҙыбыҙ Эльвина донъяға тыуҙы. Хәҙер инде балаларыбыҙ да үҙҙәренә лайыҡлы тормош юлдашы табып, Ленар менән Резида киленебеҙ, Эльвина менән Филүс кейәүбеҙ татыу ғаилә ҡорып балалар үҫтерәләр. Киленебеҙ Резида һәм кейәүбеҙ Филүс ипле, әҙәпле татыу ғаиләнән. Ҡоҙа-ҡоҙағыйҙарыбыҙға, килен кейәүбеҙгә матур тәрбиә биргәндәре өсөн оло рәхмәтлебеҙ. Тормош иптәшем Валерик Зәләл улына хеҙмәт юлында ҡайҙа ғына эшләргә тура килмәне. Силәбе өлкәһе Карпачева нефть-станцияһында инженер-механик, Әшә районының Новозаречный ҡасабаһында технолог, Салауат районының Лағыр ауылында тәбиғи газ үткәреүҙә ҙур көс һалды. Себер яҡтарында ла күп кенә йылдар тир түгергә тура килде. Өфө матурҙар эшләү берекмәһендә оло абруй яулап, хаҡлы ялғала шунан эшенән сыҡты. Һәр ваҡыт яуаплы вазифалар биләне. Ябай эшселәр, етәкселәр менән дә уртаҡ тел таба белде. Талапсан шул уҡ ваҡытта ғәҙел булғаны өсөн уны һәр ваҡыт хеҙмәттәштәре хөрмәт итте. Хаҡлы ялда булыуына ҡарамаҫтан, коллегалары һауында онотмай бәйләнештә булып хәл белешеп торалар. Бөгөнгө көндә икебеҙ дә хаҡлы ялдабыҙ. Ҡартатай өләсәй булып, Аллаһы Тәғәләнең ярҙамы менән хәләл көсөбөҙ менән һалған йортобоҙҙа икәү генә йәшәйбеҙ. Балаларыбыҙҙың тормошонда әүҙем ҡатнашып, донъя ауырлыҡтарын бергә уртаҡлашып, 5 йән-йәнсәребеҙҙе тәрбиәләүҙә лә ярҙамлашып, Хоҙай биргәненә шөкөр итеп, тыныс ҡына ғүмер кисерәбеҙ. Ғаилә башлығы булараҡ тормош иптәшем бер ваҡытта ла үҙ вазифаһын бер кемгә лә йөкмәтмәй, хәләл көсө менән тормош көтөргә тырыша, һәр эшен еренә еткереп уйлап башҡара. Балаларыбыҙға хәстәрлекле атай, оло кәңәшсе һәм ярҙамсы, йән-йәнсәрҙәребеҙгә яратҡан ҡартатай, үҙемә тоғро тормош юлдашым. Йән-йәнсәрҙәре ҡайҙа ҡасан алып барырға тиһәң, һәр ваҡыт ҡартатай булараҡ ярҙамға ашыға. Тормош юлдашым, атайыбыҙ, ҡайныбыҙ, ҡартатайыбыҙ Зайнетдинов Валерик Зәләл улы оло юбилейы 65 йәше менән ҡотлап, иң изге теләктәребеҙҙе еткерәбеҙ. Һаулыҡ ҙур байлыҡ тиҙәр. Ошо һаулыҡтан Хоҙай айырмаһын. Бәхетле парлы оҙон ғүмер, балаларыбыҙҙың игелеген, изгелеген, йән-йәнсәрҙәребеҙҙең шатлыҡ ҡыуаныстарын күреп, йән һәм тән тыныслығында, ҡәҙер хөрмәттә йәшәргә яҙһын Аллаһ. Беҙ һине яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ. Һин беҙгә бик кәрәкһең. Ихлас күңелдән ҡәҙерлебеҙгә ошо шиғыр юлдарында юллайбыҙ. Кешелекле бит һин изге йәнле, ярҙамсыл һин дуҫҡа туғанға. Һинең ғәзиз кеше бармы икән, беҙ бәхетле тик һин булғанға. Һыҙылып атҡан сихри алһыу таңдар килһен һиңә ҡояш нур булып. Сәләмәтлек, бәхет юлдаш булһын, ҡыуаныстар килһен урғылып, иң изге теләктәр юллап, Өфө ҡалаһы Шаҡша биттәһенән ҡатынығыҙ Разия Сөләймән ҡыҙы, улығыҙ Ленар, киленегеҙ Резида, ҡыҙығыҙ Эльвина, кейәүегеҙ Филүс һәм йән-йәнсәрҙәрегеҙ Радмир, Ралина, Раил, Нурзилә һәм Азалия. Жанынар ҡауышып туған, ғүмерлек кәбергә булырға.
безнең язмыш калышып туган Күсир бүдән күңел аңлаша Изгелләргә генә аерылсак да Сөю хәбәр бирә җил аша Тәрҗидә тирезләп җаннар йөрер Күпме хизләр сез югалган Мәхәббәттән кемнәр ярмаганга Яратудан кемнәр туялган Әллә безнең язмыш калышып туган Ике йөрәк тибә бер булып Сагыш кошы инегә куна калса Мин килермен сиңа нур булып Тәрҗидә тирезләп җаннар йөрер Күпме хизләр сез югалган Мәхәббәттән кемнәр ярмаганга Яратудан кемнәр туялган Тәрҗидә тирезләп җаннар йөрер Күпме хизләр сез югалган Мәхәббәттән кемнәр ярмаганга Яратудан кемнәр туялган Мәхәббәттән кемнәр ярмаганга Яратудан кемнәр туялган Яратудан кемнәр Хөрмәтле Валерий Зәләл улы Зәйнетдинов, экран алдынан китергә ашыкмай торыгыз. Киләһе елы истәлекле хат юлдары ла һеҙҙең өсөн яңғырай. Хөрмәтле редакция, Өфө ҡалаһында йәшәүсе беҙҙең өсөн ҡәҙерле булған кешебеҙ. Валерий Зәләл улы Зәйнетдиновты күркәм юбилей менән ҡайнар ҡотлап изге теләктәребеҙҙе юллағыбыҙ килә тип башлана хат юлдары. Бынан нәҡ 65 йыл элек хозур тәбиғәтле Салауат районы Сыбаргүл ауылында Зәләл һәм Мәрйәм Зәйнетдиновтарҙың күркәм ғаиләһендә уларҙың бәхеттәрен арттырып, яҙ көндәрен тағын да нурландырып көтөп алған улдары. Беҙҙең ағайыбыҙ Валерик донъяға килә. Ата-әсәйебеҙҙең бөтөн ғүмере намыҫлы хеҙмәттә үтте. Үҙ көстәре, тырышлыҡтары менән һоҡландырырлыҡ донъя көттөләр. Матурлыҡты яраттылар, аны үҙ ҡулдары менән булдырып йәшәнеләр. Беҙгә, балаларына ла тормоштың асылын аңларға, кешеләргә игелекле булырға, иң мөһиме туғанлык ептәрен өҙмәйенсә, күҙ ҡараһылай һаҡларға өйрәттеләр. Беҙ 5 бер туғанды тормош ептәре төрлө яҡҡа ташлаһа ла, бер-беребеҙгә терәк булып, ысын туғандар булып ярҙамлашып йәшәйбеҙ. Алдағы көндәрҙә лә шатлыҡ, ҡыуаныстарҙы бүлешеп йәшәһә генә, ата-әсәйебеҙҙең матур һоҡландырғыс сифаттары ағайыбыҙ Валерикта ла ҡабатлана. Беҙ уны бик иғтибарлы, кешелекле, олы йәнле итеп беләбеҙ. Һинең кеүек изге күңелле туған йәнле кешеләр бик һирәктер ул донъяла. Һине шундай итеп тәрбиәләгәндәрне ата-әсәйебеҙгә мең рәхмәттәр уҡыйбыҙ. Бөгөнгө көндә һин беҙгә төплө кәңәшсе, барыбыҙға ла терәк тә, таяныс та. Һинең һәр саҡ көслө рухлы, сабыр, түҙемле булғаныңа һоҡланабыҙ.
Агай, һин ниндәй генә югары дәрәҗәгә күтәрелһәң дә, гел ябай, ярдәмсыл, хәстәрлекле булып кала белдең. Киләсәктә лә шулай безнең яраткан кешебез булып кал. Валерик Зәләл улы уңган, хәстәрлекле гаилә башлыгы. Өйдә атай абруйы зур. Еңгәйебез Разия Сөләйман кызы менән 2 балага, улдары Ленар менән кызлары Эльвинага гомер бүләк итеп, матур итеп тәрбияләп үстерделәр. 5 янсәрдәре өләсәй менән картатайның олы куанысы, зур бәхете. Шулай гына була күрһен һәр сакта. Агай, был көнгә һин зур уңыштар менән килеп еттең, йорт төҙөп дөньяң түңәрәк, гаиләң татыу. Һиңә шул күрһәткестәрҙе һаҡлап, иҫән-һау булып, шатлығын күреп йәшәргә генә ҡала. Ғаиләм, туғандарым тип өҙгөләнгән күңелең тыныс булһын. Бар күңелегеҙҙе биреп, наҙлап үҫтергән балаларығыҙҙың бәхетле булһындар. Һеҙҙе лә бәхетле итһендәр. Еңгә менән тигеҙлектә һау-сәләмәт булып, ҡоҙа-ҡоҙағыйҙар ихтирамын тойоп, күршеләре, туғандары хөрмәтен һиҙеп, борсу мәшәҡәтһеҙ хәйерле оҙон ғүмерҙәр насип булһын. Ғүмер иртәләрегеҙҙе бәхеттә матур уйҙар һәм яҡты өмөттәр менән ҡаршыларға яҙһын. Иң изге теләктәр менән һеңлеләрегеҙ Резида, Лилиә, Гөлсинә, Ирина, кейәүҙәрегеҙ Флүрә, Зариф, Вәкил һәм уларҙың балалары. Шулай уҡ тәбрик һүҙҙәренә Өфөлә һәм Стәрлетамаҡ ҡалаһында йәшәүсе 2 туғандары Вәли Әхмәтовтар да ҡушыла. Барам әле урам буйлап, нидер уйлап. Эре-эре ҡарлар яуа, уйнап. Күз ҡамаша аҡлыҡлардан, сафлыҡлардан, саф һауасын булмай, туйып киштә сулап. Яндырмашы Раббым сағыш утларында, дөнья матур бары парлап атлағанда. Йәнәшәдә һәр чак булсын аҡлыҡ, сафлыҡ, китерсеннәр туар, көннәр бары шатлык. Барам әле урам буйлап, хискә чумып, мондай матурлыҡтан булмай һис тә туйып. Бәхет бит ул һәр чак безнең йәнәшәдә, яши белү нисек рәхәт шуны тойып. Яндырмашы Раббым сағыш утларында, дөнья матур бары парлап атлағанда. Йәнәшәдә һәр чак булсын аҡлыҡ, сафлык, китерсеннәр туар, көннәр бары шатлык. Атлый әле урамнарына парлап, ҡәҙерен белеп булған шаҡта янда парлар. Артыбыздан һәр чак ҡалсын парлы эҙләр, ташып торсын күңелләрҙән матур сүзләр. Яндырмашы Раббым сағыш утларында, дөнья матур бары парлап атлағанда. Йәнәшәдә һәр чак булсын аҡлыҡ, сафлык, китерсеннәр туар, көннәр бары шатлык. Йәнәшәдә һәр чак булсын аҡлык, сафлык, китерсеннәр туар, көннәр бары шатлык. Хөрмәтле редакция хеҙмәткәрҙәре, 14 апрелдә беҙҙең өсөн аулы абруй булған кейәүбеҙ, етнәйебеҙ, бажабыҙ Зәйнетдинов Валерик Зәләл улының 65 йәшлек юбилей айҡанлы һеҙҙең редакция аша юбилярыбыҙҙы ҡотларға ашығабыҙ. Яҡыныбыҙҙың күркәм байрамында ул татыу үҫкән ғаилә, туғандарыбыҙ тураһында бик күп йылы һүҙҙәр, яҡты хәтирәләр менән тулған ваҡиғалар менән уртаҡлашҡы килә. Салауат районының Сыбаркүл ауылында тыуып үҫеп, әле көндә Өфө ҡалаһында йәшәүсе Валерик Зәләл улы уның ғаиләһен белмәгән. Уларҙың ғаиләһенә һоҡланмаған туғандар һәм таныштар юҡ тиһәк тә дөрөҫ булыр.
Шулай булмайны Мәрьям кудагыебыз менән Зәләл кудагыбыз бына тигән тату эшлекле телһөяр гаиләлә тәрбияләгәндәр бит ул балаларын. Ожмак түрендә булгандар икәүһелә, 4 кыз араһында үтеп бу еткергән Валерик Зәләл улы бер тугандарына игътибарлы, хәстәрлекле агай булһа, кәләше Разияның тугандарына каратала бик ярдәмсыл, ышаныслы кияү, Еднәй һәм Бажа ул. Хайбулла районының Вәли авылында туып бу еткергән Разия Сөләйман кызы менән бергә яшәүләренә лә шөкер байтак елдар булды. Ошо аралыкта күп кенә язмыш һынауҙарын иң терәшеп еңел сығыуҙар, алдыңа ҡуйған тормош ауырлыҡтарын лайыҡлы үтеүҙәр аҡыллы һәм сабыр кешеләрҙең генә өлөшөлөр ул. Көслө рухлы ауырлыҡтар алдында ҡаушап ҡалмаҫ, ҡыйыу һәм иткес кешелекле Валерик кияүбеҙ менән Разия һеңлебеҙ йәштәргә генә түгел, хатта ололарыбыҙ өсөн дә өлгөлө ғаилә. Бөгөнгө көндә кәләше Разияға ышаныслы тормош юлдашы, 5 йән-йәнсәрҙәренә өлгөлө ҡартатай, Ленар улы менән Резида киленә, ҡыҙҙары Эльвина менән Филис кияүенә терәк таяныс. Ике яҡтан да туғандарына абруйлы туған булып, гөрләтеп йәшәүҙәренә кияүбеҙ менән Разияға ихлас күңелдән фатихаларыбыҙҙы бирәбеҙ. Беҙ һеҙҙе бер бөтөн итеп, бер ҡоштоң 2 ҡанаты итеп күрәбеҙ. Һәр ваҡыт шулай изгелекле булып, Аллаһы Тәғәләнең ризалыҡтарына ирешеп, фатихаларында булып, йәшәгеҙ беҙҙең ҡәҙерләребеҙ. Юбилейҙарың дауамлы булһын. Аллаһы Тәғәлә һаулыҡ, сәләмәтлек, зирәк зиһен, үткер фекер, айыҡ аҡыл бирһен, ғаилә именлеге, ғаилә теүәллеге бирһен Хоҙай. Изге теләктәребеҙгә ҡушып, ошо шиғыр юлдарында ихлас ҡабул итеп ал яҡыныбыҙ. Кейәү туған көнөңдә теләктәр һиңә бик ҙур. Сәләмәтлек юлдаш булһын, бик оҙон ғүмерле бул. Ир-аттарҙың бәхете һәйбәт ҡатын ҡулында. Оҙата килһен һеңлебеҙ һине тормош юлыңда, сирләмәһен баласағың, иҫән булһын йәндәр, күр һине ҡотларға, барыһы ашығышып килгәндәр. Ошо үҙе бәхет түгелме туғандарҙың һөйөүе, өйөгөҙҙө йәмләп торһон, зыңғырлатып көлөүең. Иң изге теләктәр юллап Өфө ҡалаһы Шаҡша биттәһендә йәшәүсе туғандарың Назия, Зөлфирә, Вәзирә апайҙарың һәм Дилә балдыҙың, Тимерьяновтар һәм Сынбулатовтар ғаиләләре, Хәйбулла районы Вәли ауылынан Вәкил ҡайнағаң менән Әлфиә еңгәйең, Амур өлкәһенән Исрафиловтар ғаиләһе. Ҡояшайға бер булған күк, син дә миңа бер генә, көннәремне нурға күмеп, яннарымда йөргенә. Бер генәм син бер генәмле, яратам бит күргенә. Бар дөньямны мәхәббәтнең назларына түргенә. Кояш булып балҡыйсың син, гел сиңа тарта күңел, йәнәшәмдә син булғанға, йәшәүләр рәхәт җиңел. Бер генәм син бер генәмле, яратам бит күргенә. Бар дөньямны мәхәббәтнең назларына түргенә. Бер генәм син бер генәмле, яратам бит күргенә. Бар дөньямны мәхәббәтнең назларына түргенә. Күктән көткән җирдән тапкан, син күңелнең ҡояшы, шундый хисләр кичергәндә, ничек гүзәл дөньясы. Бер генәм син бер генәмле, яратам бит күргенә. Бар дөньямны мәхәббәтнең назларына түргенә. Бер генәм син бер генәмле,
Хөрмәтле Башкортстан 24 каналы редакция хезмәткәрләре, апрель айының сагу бер гөнендә безне ике апайым, ике агайымды, әтием Фәһим, әнием Гөлбануды һөендереп Гөлнур халыубыз дөньяга килде. Язгылык шаян, көләс, көсле рухлы һәм ныклы холклы ул безнең Гөлнурыбыз. Куйган максаттарына ул һәр вакыт тырыш хезмәте белән яуланы һәм яулай да. Йырлы моңлы күңеле уны Стәрлетамак мәдәният агарту уку йортына алып барды. Уны уңышлы тамамлагач Мәләвез галаһы мәдәният йортында эшләне. Тап Мәләвездә буласак тормыш иптәше Марат белән осрашып, туй яһап гаилә курдылар. Түгел бер елдан Хаммат исемле матур, акыллы улдары дөньяга ава салды. Кызганыска каршы Марат бүген якты дөньяларда юк инде. Бар тормыш сынауларын лаеклы итеп үтә белә безнең якыныбыз. Алда гөнгә елдарга яңа максаттар куеп, уларды төпле итеп, акыллы итеп тормышка ашырып яшәй Гөлнур туганыбыз. Бүгенге көндә Гөлнур халыубыз Өфө галаһында яшәй. Кешеләргә игелекле, тура һүзле һәм бик батыр рухлы ул безнең халыубыз. Бик кирәктәргә генә бирелгән төпле акыллына хокланабыз. Хәтта без өлкән агай-апайлары унан килеп кәңәш һорайбыз. Көсле Гөлнурыбыз бүген яңгызы түгел. Эргәһендә үзенә охшап торган акыллы, сабыр, төпле терәк тә булып торган Нәҗип кияү ятнәбез бар. Ысын мәгънәһендә терәк ул, уны ла яратабыз һәм ихтирам итәбез. Артабанда бер-берен аңлап, бер-берен һәм безне шатландырып кына яшәһәндәр инде. Без уның тугандары, якындары Гөлнурга артабанда дөньяга якты изгелек нуры сәсеп, исеменә тап килеп, озак елдар шатланып һәм шатландырып, горурланып һәм горурландырып яшәвен теләйбез. Бәхет ургылып торган, уңыш юлы һәр вакыт асык, һаулыгы ныклы, гомере озын булган. Хаммат улына кәләш әйттереп, өләсәй олатай булып яшәүдәрен генә теләйбез. Эшләре уң, бәрәкәтле булган. Юмарт куллы халыубызның 2019 елдан алып барган эшкуарлык өлкәһендә лә зур уңыштарга ирешүен дәвам итһен. Без һине бик нык яратабыз, ихтирам итәбез. Һәм ашы матур гомер байрамында тик изге теләктәребезне генә yetkерәбез дип тамамлайдар хат юлдарын. Әсәһе Гөлбану, улы Хаммат, тормыш иптәше Нәҗип, апайлары Лилия, Әлфия, һеңлеһе Альбина, Алик агай һәм Люция еңгәһе. Гөлнурыбыз күзнурыбызга, якыныбызга, терәгебезгә матур туган көне уңайыннан барлык якындары исеменнән яратып караган Башкортстан 24 каналы аша йыр яңгыратагыз инне дип тамамлана был матур истәлекле хат юлдары. Әлбиттә, олы ихласлык менән матур теләгегезне үтәйбез. Хөрмәтле Гөлнур Фәһим кызы, матур юбилеегыз менән без дә ихлас котлайбыз һәм Марсель Котыев башкаруында йыр тапшырабыз. Рәхим итеп кабул итегез. Байрамыгыз матур, күңелле һәм сау үтһен. Авылда үтсәңдә һин калакыды кеүекең, атлаударың карашың, югалты егет башын. Биби нур, кояшың әсәсә нур, биби нур сибәр икән, бергә булырбыз микән. Биби нур, кояшың әсәсә нур, биби нур сибәр икән, бергә булырбыз микән. Ятқы йыуырак булырмын, сирдәреңді асырмын. Биби нур, кояшың әсәсә нур, биби нур сибәр икән, бергә булырбыз микән. Биби нур, кояшың әсәсә нур, биби нур сибәр икән, бергә булырбыз микән. Биби нур сибәр икән, бергә булырбыз микән. Сираттагы йылы истәлекле тәбрик хатын тыңлау өчен экран алдына хозур табигатьле төяктәрдән бере Каридел районы Майинск касабаһында яшәүче Римма Галимиян кызы Мәүлимшинны сакырабыз. Якыныбызны туган көне белән котлап, йөрәк түрендәге иң изге теләктәребезне yetkергебез килә дип яза Өфө галаһында яшәүче кызы Эльза.
Hüyüklü кешебез 1961 елдың 12 апрелендә Архангель районының Көмәрле авылында дөньяга килә. Бала сагыннан бик теремек, әүдем, эшлекле, киселекле булып үсә. Тормыш ниндәй генә һынаулар куйһа ла, күңеле катмаган якыныбызның. Әле лә шулай ихлас, олы йөрәкле, мәрхәмәтле кеше. Кадерле кешебез Римма Галимьян кызы Мәүлим Шынага яшәүдән ям табып, изгелекләренең игелекләрен күреп, тугандарының күңел ялыгын тоеп, шатлыкта, мул тормышта, исәнлектә, һаулыкта атайым менән оҙон тигеҙ ғүмер кисереүен теләйбеҙ дип хаттарын дауам итә Эльза ханым. Бөгөнгөләй шат, көләс йылмайыуың һинең йөҙөңдән бер ваҡытта ла китмәһен. Күңелең яҙғы яшылай һәр саҡ аяҙ булһын. Йылдарың өҫтәлһә лә һиндә ихласлыҡ, дәрт дарман һис ҡасан һүнмәһен, үрелмәһен. Беҙ һине яратабыҙ һәм ихтирам итәбеҙ. Һиңә булған теләктәребеҙҙең иң мөһиме алдағы ғүмер йылыңда тормош юлдарың именлектә, һау-сәләмәт булып, бәхетле көндәреңдә шатлыҡ менән үтергә яҙһын. Киләсәктә тормоштың һәр миҙгеленә һоҡланып, яҡындарың, туғандарың, дуҫтарың менән оҙон-оҙаҡ йылдар бәхетле ғүмер кисереүеңде теләйбеҙ. Ҡәрҙәш туғандарыңдың шәфҡәтлелеген, мәрхәмәтлелеген, иғтибарын һәм ихтирамын тойоп, хәләл ефетең атайым Марат менән хәйерле тыныс ҡартлыҡта ғүмер итергә насип булһын. Күңелеңдә һәр ваҡыт бәхет йондоҙо янһын, һәр атҡан таңға шатланып, бәләкәй генә әйберҙән дә йәм табып йәшәй бел тип, иң изге теләктәрен һеҙгә тормош иптәшегеҙ Марат, ҡыҙығыҙ Эльза, йәнсәрегеҙ Софи, йәнегеҙ Эмир юллай. Улар һеҙҙең өсөн матур йырҙы һайлаған, рәхим итеп тыңлағыҙ. Бөгөн һинең тауған көнөң, ағышланмаһын йәнең. Ҡайғыларын онотоп тор, шатлығын күр донъяның. Ҡотло булһын тауған көнөң, яҡты булһын ғүмерең. Һандуғастар хәбәр итһен, һөйөнөстәр килерен. Ҡотло булһын тауған көнөң, яҡты булһын ғүмерең. Һандуғастар хәбәр итһен, һөйөнөстәр килерен. Үткән ғүмер иткән елтип, күңелең үрелмәһен. Иткән елдәр ыңғайына, күҙ йәшең түгелмәһен. Ҡотло булһын тауған көнөң, яҡты булһын ғүмерең. Һандуғастар хәбәр итһен, һөйөнөстәр килерен. Ҡотло булһын тауған көнөң,
Хөрмәтле редакция, Әлшәй районы Идрис авылында яшәүче кадерле әсәем Әхмәтьянова Зәлифә Миньяргыдан тууган көне менән кайнар котлап, күңел түрендәге иң изге теләкләребезне юллагыбыз килә дип башлана сираттагы хат юлдары. Зәлифә Миньяргыда 67 елның 17 апрелендә 5 бала булып дөньяга килә. Күп еллар дәвамында тимер юлы компаниясында эшләй. Кадерле әсәем, һиңа ысын күңелдән 55 яшьлек юбилең менән кайнар котлайбыз. Һиңа киләсәк тормышыңда кырыстай ныклы һаулык, бәхетле, бәрәкәтле гомер юлы кисерүеңне теләйбез. Әлегеләй уңган хуҗабикә, хәстәрлекле әсәй, изгелектәр күреп кенә яшәһәң ине. Һиңа гомердең иң узынын, бәхеттең иң дурын, шатлыктарның иң улыгын юллайбыз. Тормыш авырлыктарына бирешмәй, һәр аткан таңга килгән язларга куанып, үткән гомергә үкенмәй, якындарының изгелеген күреп яшә әле. Әлегеләй алсак йөзле, изге күңелле булып, авырмай, һыҙланмай, оҙон ғүмер ит әсәй. Әсәй, беҙ һине яратабыҙ. Иң изге теләктәр менән апайың Зәлиә, ағайҙарың Айҙар, Рәмил һәм улың Айнур. Kuşları baktın mı? Elle uçmak kuşun tuttun mu? Ya bu mahakiyet yigiti yollarına ödün sıktı mı? Kegeren gümür yumgağı Utilhinder aydar yıldarım Tüyü batşa bulgan yerlerge Alıp barın yine yoldarım Yıldızlar kubi kup hana Maturdar kubi kup haylan Yine güzellikle kusti yer Yüzlerine tutturup karan Yıldızlar kubi kup hana Maturdar kubi kup haylan Yine güzellikle kusti yer Yüzlerine tutturup karan Yoldaş bulan hine imenli Yine şengden barhan izgeli Yüzlerine sıkan beketin Bula kurhun beruk mengeli Yıldızlar kupi kup hana Maturdar kupi kup haylan Yine güzellikle kusti yer Yüzlerine tutturup karan Yıldızlar kupi kup hana Maturdar kupi kup haylan Yine güzellikle kusti yer Yüzlerine tutturup karan Yıldızlar kupi kup hana Maturdar kupi kup haylan Yine güzellikle kusti yer Yüzlerine tutturup karan Yıldızlar kupi kup hana Maturdar kupi kup haylan Yine güzellikle kusti yer Yüzlerine tutturup karan Yine güzellikle kusti yer Yüzlerine tutturup karan Уважаемая редакция, с эфира самого популярного канала «Башкортостан-24» от всей души поздравляем дорогого Сергея Николаевича Шелепина с днем рождения. В день золотого юбилея тебе есть чем гордиться и есть к чему стремиться. У тебя большая дружная семья, талантливые дети, отзывчивые друзья, интересная работа. Твоим достижениям в профессиональной деятельности может позавидовать каждый. Начав работу оператором в Мелеузовской студии «Сатурн» 29 лет назад, ты в полном смысле этого слова участвовал в становлении муниципального телевидения.
Со свойственным твоей натуре упорством и целеустремленностью достиг вершин профессионального мастерства и стал телеоператором Всероссийской телерадиокомпании, членом творческой бригады российских вестей. Сегодня тебе 5-0, но ты не останавливаешься на достигнутом. Ты бодр, смел и предприимчив. И это правильно. Для настойчивого и энергичного человека нет преград, а для совершенства нет предела. Сегодня ты лучший телеоператор, чья камера запечатлела и красоты родного края с фантастического ракурса, и лица современников с их впечатляющими эмоциями и яркие мгновения исторических событий России и Башкортостана. Сегодня ты и образцовый семьянин, любимый муж и заботливый папа, который всегда поддержит и словом, и делом. Сегодня ты достойный человек с неунывающей душой, с энтузиазмом, готовый осваивать все новое. Поздравляем тебя, милый, с прекрасным юбилеем. Полвека – это возраст мудрости и зрелости, полноты сил и расцвета. Желаем тебе успешных идей, новых достижений, неиссякаемой энергии. Пусть и жизнь приносит только радость, здоровье будет крепким, и каждый день раскрывается яркими цветами благополучия, гармонии, мира, любви и добра. С искренними пожеланиями твои супруга, сыновья и дочь. Счастлив тот, кто в потоке дней слышит голос любви своей. Счастлив тот, кто мечтой согрет, верит в радостный рассвет. Счастлив тот, кто мечтой согрет, верит в радостный рассвет. Я тебе весь мир подарю, все моря, все цветы зарю, птиц весенних над рекой и месяц в небе молодой. Только будь всегда со мной. Счастлив тот, кто из года в год той единственной встречи ждет. Счастлив тот, кто, устав в пути, 100 дорог готов пройти. Счастлив тот, кто, устав в пути, 100 дорог готов пройти. Я тебе весь мир подарю, все моря, все цветы зарю, птиц весенних над рекой и месяц в небе молодой. Только будь всегда со мной. Я тебе весь мир подарю, все моря, все цветы зарю,
Якындар янда имен авылган сактагына олы бәхетте тоеп, тулы тормыш менән яшәргә мөмкиндер ул, хөрмәтле тамашачылар. Без яратканы, безне яратканы газиз кешеләребез сәламәт булһын, дөньялар тыныс торһын дип теләйек. Һәр кайһыгызның Рамазан аенда теләгән изге ниятләре буйымга ашһын. Киләһе очрашканга тиклем һау булыгыз. Что же из этого следует? Следует жить. Шить сарафаны и легкие платья из ситца. Вы полагаете, все это будет носиться? Вы полагаете, все это будет носиться? Я полагаю, что все это следует жить.